ma la stupido non è perché è duro non riesce a mordermani via un pezzo hai preso bravo Cinzio su, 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 oh Yuri Kegi mettiamo osse ce la fa, ce la fa, ce la fa, ce la fa ce l'ha fatta ce l'ha fatta ce l'ha fatta ce l'ha fatta il pezzo adesso ce lo porta giù sei stronzo te lo meriti